Hello, October ni 13 thawngpang ṭha he kan i tong kho ṭhan hna. Tuzan lei zong thawngpang ṭha tukmi kan thei kho, rak ngai ve law, rak i lawm ṭhan ve. Na rak theih tik zongah na ca hrangah thawngpang ṭha a rak si ahcun share law, midang zong rak hrawmh ve hna. Cun like, comment zong kha rak tuah ve ding ka van in sawm hna, mah kha kha ka thazaang a rak si ve. Thawngpang ṭha ngeih na duh i Facebook ah na rak ngeih khawh lo a si ahcun Tombuk YouTube kha subscribe rak tuah law, ngeih khawh peng a si ti kha ka van in thanh hna. Comment zongah link kan chiahpiak hna. Thawngpang ṭha pakhatnak, Mandalay ramṭhen Minchiam peng Chaupiu khua ah a ummi ralhrang ralkap pawl cu October ni 12 ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap 10 an thi i hliam a tuarmi zong an tam. A sunglawi tuk e. Ralhrang ralkap misual 10 thah tam ial hliam putter cu na van i lawm tuk ve ka lawm aw. Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pahnihnak, Sagaing ramṭhen Chawng U khuapi ralhrang ralkap sakhan cu October ni 10 zingka ah mipi hriamtlai nih bom in an kah hna i ralhrang ralkap panga an thi i fak ngai in pakhat hliam a tuar. Cei ve hna seh ca ti. Minung lungthin hmanh a ngei lomi ralhrang ralkap panga thah fak ngai in pakhat hliam putter cu na van i lawm tuk ve ka lawm aw. Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pathumnak, Sagaing ramṭhen Sagaing peng chungah ralram a chuakmi ralhrang ralkap pawl cu October ni 6 ah khan mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pathum an thi i fak ngai in pahnih hliam an tuar pinah mipi hriamtlai nih meithal zun hnih zong an lak khawh. Ṭha chin lengmang ko. Ralhrang ralkap misual mipi zeihmanh ah a rel lotu pathum thah fak ngai in pahnih hliam putter pin i meithal zun hnih lak khawh cu na van i lawm tuk ve ka lawm aw. Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha palinak, Naypyidaw khuapi Ṭekkung peng Yataname khuakam ah bom thianhhlimh dingin a kalmi ralhrang ralkap pawl cu October ni 10 ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pali an thi i hliam a tuarmi zong an tam. Mak tuk hoi. Ralhrang ralkap pali thah hliam puttermi tam cu na van i lawm diam ka lawm aw. Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha panganak, Mandalay ramṭhen Meiktila khuapi ah ai chokletmi ralhrang ralkap pawl cu October ni 12 zingka suimilam 11 tluk ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pahnih an thi i tam ial hliam an tuar ti a si. A lawmawm tuk ai e, ralhrang ralkap pahnih thah tam ial hliam putter cu mipi lawng ma tuar lai ti tuar ve cikcek hna seh ca. Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha paruknak, Magway ramṭhen Chauhthu khuapi ah a ummi ralhrang ralkap pathum cu October ni 9 zanlei sang zu an dinnak ah an nung hrim tein mipi hriamtlai nih an tlaih hna. A va ropui ve. Mipi hriamtlai nih zeitin dek an tuah te hna hnga ti hihi cu theih khawh a si rih lo i an tlaih khawh hna cu a lawmawm tuk na ti ve ka lawm aw. Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pasarihnak, Pekhu ramṭhen Paukhawng peng ah ralram a chuakmi ralhrang ralkap pawl cu Ṭawngle khuakam ah mipi hriamtlai nih October ni 11 zan ah an phomh hna i a thimi zat cu fiang in theih khawh a si rih lo nain hliam a tuarmi an tam taktak i mipi hriamtlai nih hriamthil cheukhat zong an lak khawh ti a si. A va lawmawm ve ti. Hi tluk a sualmi ralhrang ralkap tam taktak hliam putter cu na van i lawm tuk ve ka lawm aw, tuar ve ko hna seh ti. Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha, na theihmi nih lunglawmhnak an pek lai tiah zumhnak ka ngei. Nain tu chun tu zing ah kan theihmi ngaihchiatnak thawng a runh bak in a kan runhmi thawng, tuni ah Hakha peng Vanha khua sianginn ah ralhrang ralkap nih bom a thlak i ngakchia a thimi, ai hliammi zong an um ti kha a van si tikah nan ngaih a chia cio lai tiah ka zumh. I ngaihchiat lo awk zong a ṭha lomi thil a si. A fak taktakmi mipi cungah an thil tuah ning, an sual ning mu, ralhrang ralkap an sual ning hi celhcelh ding khi an si bak lo. Mi poi hmanh a va khoih kho rih lomi mu. Ngakchia thinlung thiangte a ngei rihmi Min Aung Hlaing hi zeiti a sual ti zong khi an va ruat tuk lem hnga maw ti tluk hmanh khin a lung a thiang rihmi ngakchia sin i bom a van den ko hi cu a fak taktakmi thil a si ko. I nan ngaih a chia cio lai tiah ka zumh. Zeitik ah khin hme puahkeh thawng thei lo tein sianginn hna hi kan va kai khawh te hnga ti. Zeitik ah khin hme puahkeh thawng thei lo tein rawl hna hi kan dum te hnga. Fahniang rawl a ei lio zong i zampi a hauh caan hi a dong deng cang hnga maw ti. Zeitin dek cu lio lak i lungrualnak lei kar a hlang kho ve lomi hriamtlai kan rak um ve zong cu Ngaihchia taktak khi a si. A poi ngaingai. I ka ngaih a chia ngai i tam deuh ka chim ahcun ka mitthli ka thlauh kho sual la lo. I kha vial khan siseh law, Vanha khuami hna, Vanha khuami dihlak ngaihchiatnak a tuarmi chungkhar nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Tuzan lei ka chimmi ralhrang ralkap an ciam rilh venak thawngpang ṭha hin nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. I thawngpang ṭha na theihmi na ca hrangah thawngpang ṭha a rak si ve ahcun share law midang zong rak hrawmh ve hna. Thaizan ah thawngpang ṭha he kan i tong ṭhan hna lai. Bye bye.